Halo YouTube, kembali lagi di channel Bang Keliling. Seperti yang udah janjikan, aku bakalan nge-review gimana rasanya pakai keyboard Keychron kan. Bisa dilihat di sini aku udah gantiin lampu ya, switch yang ini, keycap yang ini. Sebelumnya warna abu, itu aku ganti orange karena bawaannya tuh ada orange dan abu. Terus di ALT ini udah aku ganti juga karena sebelumnya di sini komen defaultnya itu Windows bukan, defaultnya itu maksudnya si Mac, layoutnya tuh Mac. Jadi ini udah aku ganti dengan Windows karena kebetulan keyboard ini bisa support untuk beberapa, ada Android di sini. Di sini ada settingannya, mungkin nggak terlalu kelihatan. Di sini ada untuk Android dan Windows sama macOS. Untuk koneksinya di keyboard ini menggunakan Bluetooth, tidak menggunakan dagel seperti keyboard biasanya yang menggunakan dagel, yang untuk harus disambungin ke laptop dulu baru dia bisa connect. Nah, bisa dilihat di sini untuk materialnya itu doff. Ini doff, jadi apabila habis megang sesuatu yang berminyak, kayaknya di sini akan meninggalkan beberapa noda-noda. Tapi nggak apa-apa, keyboardnya gampang untuk dibersihkan. Kalau noda-noda seperti itu gampang dibersihkan. Ini yang aku suka dari Keychron K6. Si lampu itu seperti memancarkan dari bawah gitu, kayak ada bias. Keren sih, daripada kalau yang biasanya tuh kan hanya lampu di bawahnya gitu. Kalau ini seperti keluar gitu lampu, ada dimensi di dalam ini. Kalau aku sih suka dengan keyboard ini. Dan ukurannya ini 75% atau 60% ya, aku lupa, karena aku nggak terlalu paham untuk keyboard mekanikal. Di sini aku menggunakan switch yang berwarna biru. Salah, sebelumnya aku menyebutkan kalau aku dapatnya warna coklat, padahal ini warna biru. Jadi kalau warna biru itu beratnya itu sekitar 50 gram. Jadi feeling yang kita dapatkan tuh seperti menekan sebuah ballpoint. Biasanya ballpoint kan kalau yang di belakangnya ada cetek. Nah, itu hampir mirip. Jadi sensasi ketika pada saat ngetik itu hampir mirip ketika menggunakan ballpen. Keuntungannya keyboard menggunakan switch berwarna biru itu, kita tahu kapan tombol itu tertekan dengan benar, karena suara-suaranya itu lebih keras. Bisa kita lihat di sini, kalau kalian mau lihat itu biru. Aku coba lepas yang ini aja. Untuk ganti keycapsnya itu cukup mudah, hanya cabut seperti ini. Nah, ini keycapsnya berwarna biru. Bisa kalian lihat di sini warna biru untuk keycapsnya. Serunya di keyboard mechanical tuh bisa ganti ini sih. Kita bisa custom ini, mau dicat, mau diapa-apain juga bisa. Aku pasang lagi aja ya. Nah, cukup mudah. Terus kendalanya menggunakan keyboard ini adalah keyboardnya tinggi. Jadi mau nggak mau kita membutuhkan handrest sebenarnya di sini, agar untuk letak tangannya nggak ngegantung seperti ini. Ini akan, nggak tahu, kalau aku sendiri sih biasanya capek kalau kayak gini ngetiknya. Untuk di bagian belakang itu terdapat ini kaki, agar keyboard ada kemiringan. Jadi ketika ngetik itu jauh lebih mudah. Tapi tetap di sini kita masih membutuhkan handrest biar lebih enak untuk ngetik ya. Untuk suara ketikannya tuh kerasa kan? Empuk. Aku suka ini keyboardnya. Berbahan dasar apa
apa ya, ini aluminium ini kayaknya, tapi padat sih ini bahannya. Keyboardnya juga berat, jadi nggak akan gerak-gerak kalau misalnya lagi main game gitu, nggak akan gerak. Mungkin kalau untuk informasi lebih lanjut coba masuk ke forum-forum keyboard mechanical, ada di Facebook tuh, nanti aku kasih link aja di deskripsi, jadi kalian bisa ngecek aja langsung ke sana. Paling segitu aja yang bisa aku bahas dari keyboard ini, karena ya ini keyboard udah nyaman sih aku pakai, aku senang. Dan ini keyboard mechanical pertama dan aku senang pakai. Mungkin nggak akan ganti-ganti lagi, karena bahaya ini keyboard mechanical, kalau didalamin bakalan menguras uang saku juga, karena ini mahal. Untuk keycapsnya sendiri itu bisa sampai 700.000 untuk satu set kayak gitu, belum mengganti switchnya. Biasanya ada yang di WASD nanti dibedain lagi switchnya, nanti di bagian sini dibedain lagi. Nah itu udah parah sih. Mungkin segitu aja. Kalau kalian yang nggak mau ribet-ribet pakai keyboard mechanical, aku rekomendasiin Keychron K6. Aku nggak dibayar di sini, aku cuma rekomendasiin. Kalian terserah mau beli atau enggak. Tapi ada yang merek Vortex juga, itu lumayan murah, yang merek Vortex, atau yang DA Gaming atau Digital Alliance Gaming ya namanya, itu 500 ribuan, itu juga bagus. Semua terserah kalian mau milih yang mana. Keunggulannya di sini kalau yang DA Gaming itu si switch itu disolder di papannya, jadi susah untuk mengganti. Kalau ini switchnya udah langsung bisa dicabut-cabut. Ya ada harga ada rupa, kalian boleh baca-baca dulu, lihat-lihat dulu, jangan gegabah untuk membeli. Segitu aja reviewnya. Tetap subscribe channel Abang Keliling. Nanti kalau ada barang-barang baru aku bakalan review lagi. Dan bye.